Mungu namnusuruni, amhafadhwini, na mkaribu harimwa ye taarifa habarini. Zimada muhimu ikao ndeze ipanga: I Croissant Rouge ya Ngazidja ipara mkabala yo hentsi zana za uhuyi wakazi wakati wa makafa. Harimwa ye taarifa habari yatru ini rimlahiki Mohamed Ahmada Bako, mtaalamu wa sharia, ulawana na suala la imahakama ilio wakati unu, bwana Maître, Mungu na unusuru au hafadhi. Na mkaribu. Waziri wa ya masuliano Souhaif Kamaldine alahiki waziri wa masuliano ye ntsi ya Maroko, bwana Ben Said, imfumoraru ini. Na madhumuni ye hujadidisha na hubadiliana mafikira hulawana ne zindzia za huvira ile heza ju mva ya masuliano harimwa ye ntsi ya Komoro. Souhaif Kamaldine anyesa huka ziara ya hazini itsodza ya mavuna na rimvulishi. Uri sisi ndi haku harumwa omsomo na umbadiliano, ustaarabu na bo échange d'expérience baina ezi ntsi zatru. Haizo, maha mili ya mwiso inu, rizidi haku harumwa ze misomo ya hazi, ya mihono, na haswatan ze misomo ya kistaarabu ya teknoloji, zo miongoni mwa ze ndrongoo kori kauzi sindria harumwa mahadisi yatru, na uka pvwake mfano, ya uka hundra mezi miraru, mezi sita pvanu, ngapvo namna nyumeni ya likoli makhsusu, ikao ngetsanganyao e mashababi, sha haswatan ustaarabu wa teknoloji, djo kwafanyishiha, miongoni mwa marunda rahundra ne mahadisi yatru. Ndrongoo ya ndani yabidi wa Komori heni mndru yazidjuwe, ndo uka pvanu kapvana mndru yashinda yadjitosha. Sha heni mndru, mwanadamu mdzima bahi, fetsu ze ntsi ya kamili, yotso tegemea wandru djina. Reka makungumanyo, reka ntsi ya malizo. Zo ndi za hundre ntsi yahatru, rundre bahati ya ukaya e Maroko miongoni mwa ze ntsi ikao, randzi mida, maha mindji, yumbise ntsi yahatru haku haku, harumwa miva mindji, sha haswatan harumwa miva ya husu misomo ya zijanibu pia. I Croissant Rouge ya Ngazidja ipara mwanajumba wa uhafadhwi na uhentsi zana za husu na habari za makafa. Na jumba lini liharimiwa ni Croissant Rouge ya Koweït, ha uvwa moja we Croissant Rouge ne Croix Rouge ya ulimengu we zintsi za sharabu. Mariama Ali Rilwa na Salim Ali Ratsiraka. Le jumba la utundi linu ngalidjo uruhusu owandru wa hazi wahe Croissant Rouge ya Comores wakadimiye makafa. Furaha nilio leo, inu tsi furaha ya Croissant Rouge, inu furaha wa Comores wontsi pia. Ukaya msaada wa madamu, unu msaada ikao ngo rumishihao wa Comores wontsi pia. E furaha nilio leo tsoka mtsango wahe Croissant Rouge harumwa e daula no wakazi. E shiridjiliza wa hakundu tsoka ngaridjoka kabula ya udjuwe zidjiriyo. E zabidi rifanye ndrini, e zabidi ridjiprépare ndrini. Ye idara jimla ya Comores Telecom wasaidiye mawasiliano inu yambwao ha lugha ya kimanga connexion de la fibre optique, namna ya usahilisha ze hazi za utundi. Inu waihundru ili wadje wasahilishe harumwa ze hazi ikao ndo wendelea nizo. Ngaridjuwao e faida heze ndrongoo zinu, apvaha wona ze shwabaha za ukaya washinde wadjuwe ze ndrongoo na kablia, washinde wadjunganye no wananyao walo harumwa ze ntsi mbali na mbali, ili wa partage ze informations, ili wa gérer pvadzima, nge bila shaka. Haini pva msaada, be shwa ntiti, tushinda ritekeleze, ngapvo hitekeleza ukaya wanu wadjitoleao ili warihifadhwi. Manzanyera wahe Croissant Rouge ya ho ulemengu wa shiarabu, wahandisi ye zombo zinu, nawo wawonesa wanazidjana wahe Croissant Rouge ya Comores e namna ya uzirumia. Ye Croissant Rouge ya Comores yebidi watsanganyihe ne idara yahe COSEP ili uhifadhwi ye maraiya wakati wa makafa. Mva wangina we taarifa habarini, mwonano wa suku ntraru wa hudjotia ndziani sharia sha mashindrano ya hubasauwa ya nkiba ya biashara ungia ndziani mfumoraru ini hunu Moroni. Na uwo urengwa fuvu na uwaziri alio ha muda dhwamana ze wizara ya nkiba, Kamaldine Souef, nena makungumanyo mbali na mbali ya biashara yarengewa djo fuvu. Hamida Ishata Madi harumwa maelezo zaidi na mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. Mkontsi wa leo unu upangiwa ni kungumanyo la kiafrika la bahavu, ukao e Komori ngasi wanashama, ikao yo hambwa COMESA, ili wadje rifanye mbadili fikira, baina yahe she ikao shahe COMESA ne ikao sha Commission Nationale de la Concurrence, ili ridje rihundre maelezo zaidi oharumwa ze hazi ikao ndo ranikiwazo, rianzimiao, rizitrie ndziani, sha ze hazi zo wiso kazitsodje hantsi oharumwa she ikao shahatru bahi, sha ngarihundrao ngapvo ma avocats, haukaya ngaridjoka utwalia ze sharia, ngapvo ma opérateurs économiques, wao wone ma bénéficiaires hakuu waheze sharia izo, ngapvo ma consommateurs, wontsi pia ngwadjao ili ridje rihundre maelezo, ili ridje rihundre msomo harumwa ombalio waheze dhwamana izo, hena mdzima yadjuwe e haki ne izo ikao ndo ya ladhimu yazifanye oharumwa omwendo usoni wahe biashara oharumwa entsi, hau basa uwa e maesha ya Wakomori. Sendelea ne taarifa habarini, idungu wendelea imahakama yahusu na suala la uudza uranya wa Shikomori imfumo nne ini harimwa lijumba la mahakama la Moroni. Amwakili wa makamu raisi mzamani Mohamed Arswali ajitamka usoni mwa madhwamana wa imahakama mahususini. Raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi weka kahadhir pvwadzima na wadelizi wahe. Uraisi we mahakama yini Omar Ben Ali hadhir mwa wantru waka harimwa mahakama yini asomo baadhwi ya makalima ya zintrongo za wantru wanu watuhumulozo. Na ridungie ya makalima yani hahutafsirwa na Halidi Mzuri. Inde dossier ya raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi ikao hatuhumulwa randzi ndo mwezi wa juillet ya ukaya harihitswa owa Komori hapvo ikao ngutuhumulwa na mali zitso nshashi ikao ndo zaranganyiwa ha sababu yahe dossier yahe citoyenneté économique. Citoyenneté économique ukao ndo uranya wa Komori ikao uhuziwa ha mali ikao karisudjua omahalani wekao ndo ze mali izo zahenda. Na ngwenu nde mana pvo nge rilio pvanu ili ritafiti hata ridje rishaishi ye hukuma ya lazimu. Apvo nge ngepasao wandru waelewe ya ukaya eka leo mndru haparwa yadje hukumulwa, zinu ndo uka wandru watowe ze nkudi ili Wakomori warambushiwa na masuala hama nda yinu. Wazungu waonesa ukaya la justice est juste. Mahakama yoka ya dhulumu haina mwanadamu tsoka uyontsi. Apvo nge ngasi pvanu ili ustehi ye sharia. En contrepartie de l'octroi de passeports et de cartes nationaux. Ha mara yangina Omar Ben Ali anyesa wajau mva wangina hulawana na wantru wasalia watuhumulwao hulawana na zitrongo zinu. Na rimdunge. En ce qui concerne Mohamed Ali Soilihi et Nourdine Bourhane. Uhusu Nourdine Bourhane na Mohamed Ali Soilihi, wanu wajau wakaya makamu raisi wa raisi mzamani Ikililou Dhoinine ikao randzi ndo mwiso wa mwaha 2011. Apvo nge hunu wandru wanu ngwatuhumulwao, na ngwenu nde mana wajau ye Cour de sûreté idjoka uwahukumu holiho watuhumulwa na widzi wajau wahe ze mali wekao ndo zituhumulwao holiho nde citoyenneté économique. Na hunu wajau holiho nde ze daraja baanda waka mamakamu raisi, e Cour de sûreté ngiyo haku ya uka iwahukumu hata wandru wadjuwe omnofu wekao ndo ulio pvanu. Apvo nge wandru wanu e sharia wajau ngazidjo wabamba ili wandru wajau wahundre o ukweli wahe le suala linu hapvo ikao ndizo linu suala litso djangu. Prévu par l'article 30 de la Constitution en vigueur au moment des faits. Umoja wa wadelizi wa uraisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi waendelea na monano na watrangazadji habari mfumo neni. Harimwa monano unu wanyesa imana kawarenga fuvu harimwa emahakama isuku ya pvili ini, na wawo kawasirongoa huka kawatsoenda hata mpaka emahakama ini ikome, mahakama ikao kawasi ikubali, hata mpaka ni wantru waitrendea wahentsiwa ha hukuma daula. Na rimvulishe Maître Fahmi Said Ibrahim. ikao inde uliyo leo, harumwa e situation ndziro inu. Donc, sisi lazimu urambe leo. Djeke likodi ya décidé djena kaka na udjuwa baki harumwa procès, kangu estime ka ze conditions, ka procès équitable ikaye, na haka na haki, eze raisons razienesa pvanu, ka ika ha décidé kangu roho, weke sisi kana udjuwa lazima ridunga kana udjuwa ukaya ika ula concerné ka. Uvandri wa wadeliao ya marenya harimwa ye mahakama ini wanirongowao société civile, Mohamed Abderemane Hilali, mtaalamu wa sharia na Sosa Eric, baanda ye mahakama ya pvira suku ya pvili ini, wanyesa namna ntrongo zaendelea, nao warongoa huka zaendelea harimwa hawa ya amani no usalama, la udjeli wa dailizi wa uraisi mzamani kawaka hudhuria harimwa ye mahakama ini. Mohamed Abderemane Hilalidine harimwa wingi wa maelezo. Ye tarehi ndo hakimu inu mara handani ntsi yashinda ifanyao mahakama ye raisi mzamani wahe ntsi iyo. Apvo nge eka leo inu dhwamana hatuhumlwa na shitrendwa hama nda shinu, ngwandzo yashiliye ili utrawa ye shitrendwa shinu, apvo nge lintsi tuhuma. Zinu zontsi hama mndru yandzo yatrawe ndrongoo pvo ikao hazifanya, na ndrongoo hama nda zinu, zo twabiya mbi holiho nde sharia. Eka leo mndru hatuhumlwa nge pasao mndru yakingiye, haka zinu mali zitso nshashi, ikao ndo dhulumiwa o Wakomori. Apvo nge pasao wafunge shana mboda, raye, re mahakimu wahahe, hata e mahakama ya waswili o Wakomori, washinde warambushiwa lele suala linu raha ze djabira. Holiho mi mudai ngamparo o mavoka wahahe, yaani nde mamudai wahahe, wadjitekeleze ho trengweni ili wadai e haki yahao, eka ngwaona ukaya ngwakaziwao ndrabo. Mauri dahalo ramwambianizo huka leo ini rimlahiki Mohamed Ahmad Bako, mtaalamu wa sharia. Bwana, salamu alaikum na karibu, marahaba pvwa kubali wadja harimwa zimeza zatru za ORTC. Marahaba mendji, shukran. Uono zitaarifa mbali na mbali razanyesa pvanu hulawana ne mahakama ya tarehi ini yendeleao harimwa mahakama ya Moroni. Maître, leo suku ya pvili rangu ye mahakama yahusu uraiya wa shikomori ha ndzia za biashara yendeleao. Suku ya pvo djana ruono taarifa zashenshiwa harimwa ye Mayotte la Première huka Bashar Kiwan muhusika wa suala la biashara ini, anyesa huka pvwa madhwamana wa sirikali ya Komori wamtsaha aje arongowe huka zini raisi mzamani atuhumulo zo zo kweli. Kinyume na zaledziwa na Maître Sosa huka, Bashar Kiwan atswaha avolwa nafasi asidungwa ha ndzia za mahakama ne arongowe upvahano izimpesa ze citoyenneté économique zini zaenda. Wawe ha dzina la Maître usurongoa dje zintrongo zini? Oh, marahaba mendji. Le suala lo muhimu. Fanya fete waluzisa, haukaya, zendrongo zinu apvahani mgono, ngapvatrungwao habari no bora ye dossier inu itulwa shonga. Ngamdjo djeleza, tsiparo leo, ne waziri ikao ndo mkalimani wahe sirikali, udjulwa le dzina la Houmed Msaidié, ikao mongoni mwa wandru ikao wavumbulwa uharimwa ye message au harimwa ze déclarations za Bashar Kiwan iza urongolwa Mayotte la Première. La Première. Baada yapvo, waziri Houmed Msaidié nguharayo kabisa shitrendwa shinu. Ngusharo kabisa, na pvo mfano tsa unu, izo mwananyasi Maître Sosa azamba, ngamdjenda udjuma apvo, haukaya waziri Msaidié hadjundru harumwa msafara pvondze, haparwa harumwa telefoni ni Bashar Kiwan, telefoni yahindriyo yapvo. Bashar Kiwan hamtsaha wandjie harumwa mahadisi. Hamba yani mahadisi hindrini? Mahadisi hahe dossier hangu, hamba, sha mimi tsi avocat harumwa dossier iyo, sha mi waziri. Mimi, bo mngwahipvendza ridjo djibu dossier inu ikaze kifu, heni yarenda yahukumlwa, ze mali ziredjei, wakati ula ribwe mkali unrwadji. Sha Houmed Msaidié, mndru ikao ngudjuo namna ndrongoo hama zinu zikofanyishiha, ye hafanyadje hamba ka mradi ye daula, aye maraiya, ngwaona mamudai. Kairi, watsengele uhadisi ndawe nao, alimuradi Bashar Kiwani, ye avocat wahahe, ye mudai wahahe, hapara ye mudai woyi, udai ye maraiya, upara Maître Sosa, ili wahadisi ntartibu za ukaya yahundre mwelewano ndaye ne mahakama, yapvehe ni mbendru ikao ndo ya lazimu yepvehe, ani yaredjeze zila mali djoka ngenazo, au zila zindru djoka ngenazo, zahusu harumwa mhuzo wa huraya wa shikomori, yarudi tsena ya utowe zenyi shahidi za ho mahali za sa zilio, ikao zika utsaho wakati uwo. Ye mahadisi yendelea hata kadja waswili na marunda, hauka Bashar Kiwani, esha mpuse, hata yadje yatsahe, yandjie harumwa mahadisi, pvanu nge harumwa mashtaka yalio harumwa daula ya Kuwait. Pvanu hata haka hafungwa, pvele pvakabuha taratibu kaya yahundre liberté provisoire, halafu ngutapalo kaya ngu risque yalatse shilo Komori, yari yalatse shilo Kuwait, haukaya ye mahakama bo Mngu ahipvendza, ngwaone huriya wa udjua watseze mali zinu mahala zilio. Hende hahundru kaya kapvadjaka taratibu ya upvira, baada pvatsuka taratibu ya upvira, hadja haparisa. Mkinishi heke haishiye mahadisi yalio baina he mamudai wa raisi mzamani, ya uka kwatsuhandza ye mahakama nafanyishihe, wo ndo kweli, ngwandzao wahundre taratibu, wahundre ye client wao yarohe, sha yatsibitswa mahakama, hauno kana ni profite pvanu nipvire, nisankidi ye daula Komori. Na ni profite pvanu nisankidi ye mahakama Komori, no bora, ze ndrongoo zindji shonga. Ilo le fikira laho la hanyesa huka, mana ntrini Bashar Kiwani abaki ta leo yini mahakama tsi yani yandrisa, ivu adjitamkao. Yapvo tselewa, tsidjeleza ndro ukaya, ye mana yabaki hata leo, tselewa hukaya, inu taratibu, yafanya hama nde mwananya izo yafanya djana. Yamba katsutsaha hukumlwa, ngwandzo yende zahe, yaka hama nde raisi wahe mahakama, yaka hendese mahakama, hama yende yaka hendese mahakama, sha Mwenyezi Mungu adjaanlie mahakama washinda, wadjitartibisha no bora ye procès inu yendelee he namna lazimu, pvaha wono kana pvire namna iyo, ili yarihadaye wa Komori, yahadaye dunia, yeka hamba ndrabo, yamkinishiha, ye procès inu ndje shonga, wandru wamba karikazwa ndrabo, namna fulani, namna fulani, namna fulani. Kadjepva, haukaya, waziri Houmed Msaidié, kadjazia pvanu, sha ngombo Mwenyezi Mungu, yabalie le suala linu, yaramwe mahakama, hunu ndani, yatsahwa pvondze, yadje yadjibu masuala hahe, haukaya nge tayari, ye telefoni yahe ngiyo yapvo, kadjaparo mwandzishia SMS, kadjaparo mwandzishia WhatsApp, kadjaparo mwandzishia Instagram, kadjaparo mwandzishia Messenger, kadjaparo andziha makalima. Imma, Bashar Kiwani afanye trendo dziro. Na ndo enda ya truquer compte ya wandru, ya irenge yerumie ha dzina lahahe. Yarumie le dzina la Houmed Msaidié ne numéro yahahe. Apvenge, Bashar Kiwani, ngwandzo afanye djizo mwananya raisi Sambi yafanya, ngwandzo atre dossier shonga pvo yatsushinda hadja, sha ngwandzo itre shonga pvondze. Iyo nde mana ikao urelewa ukaya, mngala wazi, wadjulwa, ukosa hindru, nge lazimu Bashar Kiwani yadjibu, ye mahakama ngendeleyao, apvenge heni mweza haki ngudjo hundra ika Mngu apvendze. Ahamada Bako, leo yini rikia uraisi atrendreya uraisi mahususi atrendreya i mahakameni, asomo baadhwi ya makalima ha ujimlisa zitrendwa wantru wa raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi ahatuhumulwa zo. Wawe usipva tafsiri ntrini zitrendwa zini? Tafsiri yo ketsi hule, au ke tafsiri zinu zitrendwa zidziro. Zitrendwa zidziro haukaya harumwa dunia. Ntsu amini mkaparo ishiya daula ya paro henda ya rengo raiya waduhuza ha bei, yamba namna fulani, namna fulani, namna fulani. Yamba inu programu yafanyishiha. Ili dje towe Komori harumwa usikini. Iyo sharia ikashivotewa. Iyo ke programu iyo djefanyishiha, wandru yangalia. Yepviri ndo, wepviri nayo, wandru wafanye évaluation, wandru wafanye bilan hayo. Sha eza djiri hindri. Raisi mzamani, yene ekipu yahe, wakana barnamaji ya hukaya ngwadjo huza uraiya wa shikomori. Baada ya yapvo, hata adjo renga ze yezi, handiso huza uraiya wa shikomori, yatowa décret, ukaba no uraiya, uka ngotolwa unikwa mdjeni, wo usinye wa décret ne raisi wahe daula wahe ntsi iyo. Ye décret zaka usinywa zinu zika uvize sharia, ani anzima kisharia ya lazimu yendo assemblée, raha idja waswili assemblée. Ani yapvo ze nationalité, zandiso huziwa, raha sharia shidja kashiwaswili assemblée, shidja shivotewa, kika shivotewa. Iyo nde djonesa ukaya, wadjitartibisha, wafanye barnamaji inu ili wahundre pato la kihao, watriye mali zindji, ye heli ukao mkomori kikadjo mala zapvira. Yande ilamba umagendwa. Eza djiri yapvo hindri. Eza djiri, ikao lazimu, wakati kao, ndo ze tuhuma zinzalawa, yadje yaonese ukaya ze ndrongoo zinu zo ndrabo. Hakana bahati ya hudja yadjambe ze ndrongoo zinu zo ndrabo. Au yakana bahati yadjambe ka azidjiri sha, kazidjiri namna ikao ndo nakaufikiri. Au ze ndrongoo zinu zidjiri sha, zidjiri nayi. Zo mkinishiha. Ahe, yapvo baha yudjo urambie ka, e mapesa nga pvanu fulani. E mapesa yo nde yarengwa yadje, au yahulwa zindru fulani, ikao ngazimilikiwa ne mndru fulani. E zindru zila zibaliwa zidje. Sha haono kaya ngudjo hende zahe, eza djiri hindri. Mimi shintabisha hindri. nde namna ikao haka udjibali harumwa ye mahakama. Yanikwe mastehi yahahe. Yadjuha yakahandza yende zahe pvatsina amri yahe mahakama. Ngamfikiri uka hama ngapvo jukumu ndziro yahe mavoka wahahe tsena. Voilà, wadhukuru suala la mavoka wahe, leo lidjio lini riono ya wadelizi wa raisi mzamani wahiri watrangazadji habari, ilo hwadjaledza imana kawadjitekeleza leo ini, ona wasurongoa huka imahakama ya ndreso ile tsi ya kweli, ile mahakama ya ndrambo. Usurongoa je zitrongo zinu katika omba, zitrongo zinu kazipangwa ta wakati unde zitrongo zilio hali. Oh, bon, fikiri kama ye Cour de sûreté yinu yandisa urumishiha rangu ndo mwaha 1981, ani 1981. Yapvo ngasina maha 41 rangu ye Cour de sûreté yinu iliyo. Yenshi harumwa ye raisi mzamani wa ikao nde mbaba wa uhuru, almarhum Ahmed Abdallah Abdurahman, idja yenshi raisi marehemu Djohar, idja yenshi raisi marehemu Mohamed Taki Abdoulkarim, idja yenshi almarhum raisi wa muda Tadjidine Ben Said Massoud, idja yenshi raisi Azali Assoumani, idja yenshi raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, idja Ikililu, idja raisi Azali. Wakati wa raisi Sambi, ye Cour de sûreté nda inu wiyo. Wakati wa raisi Sambi, ye mahakama nda inu wayo, ye mahakimu nda inu wayo, ye juge Omar Mwado mwishi ya leo le premier président conseil la Cour d'appel, nda ye waye, wananya wakao wa composer Cour d'appel ne ze tribunaux, nda wo wawo, yehe, yeze ndrongoo yazirenge kale unga bwe mahakama ntsi ya haki. Yeze anzima yazirenga, yabadile mahakama yanu, anda zipvi bahidje kele udja zibadiliwa. Katsina hata anzima ndzima yairenga. Eka leo ngwambuke mahakimu wanu katsuwaamini. Hau katsuwandza. Sha rangu wakati yakane yezi, ikao lazimu ikahundru tartibu, ha forme wandru wadji, hau hapveha wandru wadji amede hili yakauza baka ngwandzo mahakimu wadjeni. Kapvatsi mdjeni hadja, tsi mzungu, tsi mwarabu, tsi mngereza, tsi mswahili. Sha nda wanu wawo, nge leo ngamdjo kahele wadji kwezi raisi mzamani. Yakana ye dhwamana zahe daula yinu. Yaka chef suprême des armées. Wo nde magistrat wa mwando wahe daula. Yakubali ukaya ze ha kanuni za kisharia ne mahakama kisharia nda yanu. Leo yatso raisi ngwambo katsi nda yanu. Yapvo apvaha inu wakomori wanyi, namtsodjuzisa le suala mdjidjibu. Mwelewe hukaya, ala lihakika, iyo comportement ndziro, hauka ketsuonesa comportement ya mdru ikao, ikao lazimu kengwelewa wo udziro wa dossier ya manda yinu. Iyo nde mana ikao, mimi ngamshangao kabisa, baadhwi ya wakomori leo, ikao ngwandzo wadafika Bashar Kiwani. Ike leo Bashar Kiwani, nge victime, ngudhulumiho. Ani, ngwandzo wamdafi, wakomori wadhulumihe sha Bashar Kiwani yahundre haki. Na hapvo ketsaka ulazimu ahundre haki, kele lazimu arinike sha hatru. Apvo nge kwezi mimi, ye mavoka wawo, wamba izo na apvo waka harumwa instruction. Wakane haki ya udjo hamba kaze ndrongoo zinu, karidjadjibwa nizo, karitsuzandza, hauka sharia shamba djau, shamba djau, shamba djau, sha wadaza. Wanikwa zo ordonnance zo renvoi, kwadja communiqué, kwadja mba hata marongoo, wadaza. Waparwa wadja harumwa mahakama, wadja. Sha pvo hadja wadja, mbisa wakafikiri wakaudja watsabuhe. Sha wadja wahundru kaze ndrongoo zinu ndrongoo kangu zo sérieux. Bali wahundru kaze ndrongoo ngizo sérieux, tselewa ukaya, wele waka kopvopvira, ze charge ngizo ndziro, na runde tartibu riyatre shonga, rende zatru maudu djera mboka, wafanya zo wakahandza, hama nde heli wambao. Apvo nge mi ngamono ke comportement yo ndziro, ngamwilaani, naomba Mnyezi Mungu, ike wanu ikao ndo wakubali wabaki, hama waziri mzamani Dosari, hama makamu raisi mzamani Nourdine Bourhane, warenge ze dhwamana zahao, usoni mwe mahakama Komori, warenge ze dhwamana zahao, wastehi daula ya Komori, wastehi maraya wa Komori, wastehi mahakama Komori, ikao, wao ngwaenshio harumwa daula ya Komori, wende wadjidaileze haki zahao. He mwandza haki ngudjo hundra ikambwa mendzi. Watukufu mudungao, tsumwambiani tu huka, rimlahiki Ahamada Bako, harimwa ye taarifa habari yatru ini, ilo djo la gwa hulawana na suala le mahakama ya tarehi ini yendelewa wakati unu. Ha suala la mwiso, leo ini ruono huka wantru, wadelizi wa Mohamed Abdallah Sambi wadjitekeleza, wayi Sambi kadja harimwa ye mahakama, ha ndzia za sharia, ihukuma itolwa pvanu, itokana, itoka djedje, wolomba na mntru akiziwa kasi kadja. Ewa, pvanu ngapvo tafauti ya mdru ikao hahukumlwa kadja kaya pvo. Ngapvo tafauti ya mdru yakaya pvo yamba katsutsaha hukumlwa. Yapvo tselewa dje, tselewa ukaya, raisi mzamani, ndene mavuka wahe, wakandza wake mahakimu wadjihukumu. Waono ka kwatsubaki wahukumlwa sha wadjo hawende zao. Yapvo, ye mahakama ngendeleao. Ze procès ngazidjo usomwa, hama ordonnance de renvoi isomwa djana, ayi isomwa leo, bon, ngawadjo usoma ze pièces, ze charges za retenewa, ngazidjo usomwa, ye mahakama ngwadjo statuer, hena mneka ule dossier ya wawaswili. reka hende, reka kadjende, hadjuwe mahakama, sha hamba katsu yastehi, katsu yandza, hauka katsu andze haki pvenuhe. Yapvo hena hukumu idjo roha, iyo nge mwangaje u, kana udjo hamba kandja kayapvo, hakayapvo, sha hono ka katsu andza yabaki harumwa ye mahakama, hadjo hende zahe, ye mahakama ngayo haki ya hukumu, eka hondro hokaya she itrendwa shikantsi, ngwadjo mhukumu wamfunge, eka hondro ka she itrendwa kashidjakantsi, ngwadjo mrahuri. Marahaba mengi pvwa kubali wadja harimwa studio za ORTC, ulojo hadisi na wasi, na ini ka mengoni mwe mada muhimu yakapanga taarifa habari yatru ya suku ya leo. Mashallah. Ruono wadjao i Croissant Rouge ya Ngazidja, izana ikao nde wazipara ile hujadidisha zihazi zahusu na habari za makafa. Marahaba mengi wandzani watukufu mdungao ORTC, pvwa mwakentsi mwaridunga, asanteni sana, na ridunge zilimo za hawa pvwamoja na Shaban Bastwan, asanteni. Marahaba mengi. Shukran, alhamdulillah.